Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imiyumu cho Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and in Tubuate branch Muchwil Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch in Dumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo to kuiraniria ngambia muno asoko genderera asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesimiao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro botubo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imiyumu cho Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe
itogutumia amarioga kawaida aitogotera tukuruga conventional medicine twatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. I say anything can happen anytime. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on the Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime. Ndizi TV. Obwansu. Gusii. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyegutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyegutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyegutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boigo mbabwato bokorere bonde una general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito kero montachiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe
itogutumia amarioga kawaida mwancho murigere nonto korosa gusaba okwabera ngo kwariganye keroto gusangamo na daktari Kena Moses kurwase kliniki kya Worldfit eriatumanya mange kubwatikana nobo koreri bwa marwere au ase ekliniki yabo okwariganye obeko gusangana ntwego kwa omwere keronta ite kumwariganye asenchira yabene eriatumanya mange kubwatikana nemero berio usinobo koreri ase kliniki kiga iretariane Evelyn Osera ngo kwariganye obeko gusangana ntweka omwere korende nyoro na onye ko bwateri borinde rionsi na bogo tumawe trase namba erase screen ya ogabu ero daktari abega kwiraniria amaboyonsi nayo bego konyega sokonyo robo koreri ase ekliniki kiga kya Worldfit. Karibu sana daktari. Asante Evelyn. Ilite ni daktari Moses Kena Nsarigo na tebire ngorwa se daktari ya Worldfit Health Centers eitolega Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza goroba ya gatatu room ya 37. Karibu sana. Asante sana daktari. Kirokende nabo kumanyuma nchumulire naro kirokendo soira se TV ya Ndizi TV litkoria rero litkori tangani atamanye tia mange kubwatikana ne kliniki kiga kya Worldfit. Worldfit ne kliniki usene nyagitari tobwate chinchira isa tuchukurwe ni amarwire tugutumia njiriri ya kawaida ambayo tugutebanga ikurunga conventional medicine tutumia nutritional medicine and herbal so twanyele kurwalia marwira mange ga Gusii sana twakonyera abantu abange ga Gusii sana and we are very happy. The most important thing about Worldfit nekelinga itoko make sure nga twamanyira uburuiro burunge asoko kolege ntukuruke diagnosis ko make sure nga twamanyira uburuire mburubi tutarakwa mariogo nande nchira toko kore diagnosis yeito nenchire yanchire na serikali kose nenchire yanchire na WHO, so that's the one we use. Yeah. Asante sana sumurobere bana kuria rero ntete tokwane rego ya marwere chingenjo au chirgo tumanya mange ko inki oborero bwigana ki na gosena inden na kibuna ine clinic kya Worldfit mwabeire mogo konya abantane bali babire bagocha babwate amarwere iga asoko chakira ke imante to chakire oborwire boko bimba maguru oborwire boko bimba maguru se okobimba maguru ntogote no borwire lakini yenenchire ye muyo korokinga emechando nere so muberugu so ekero korora binta abantu bakubimba amaguru tokorokanga eldima asobonya gitari ama edema eyo minetinga echida nere reso muberugu inkige kogera gusaba abantu babimba amaguru abantu nabakubimba amaguru onye amachama gusamanyinga manga kugendesa amagurago munabone nkore yake ni chinguru kire igoro saidi amanyinga ari kera ikire semeki eri se babuga tokola exchange of ubuchafu n'endagara gukese kitissue so kwanyoranga macha manga asoire kitissue chiago onya asoire se kitissue chiaga macha ya mange na bara bataru once kuri se kitissue chiago so if your heart is overworking ama your heart ego korachi ego kani chinguru kire igoro saidi by the time amanyinga wikase kitissue na bokonyora goswa macha goswa manga sikitissue atali kuruororo amanyi nabura bimba maguru onye macha aliya swati kitissue chagwime na ruororo egento nkirige kurusia macha sikitissue muna want to protein you protein ya korosigu ne liver yago so onyo liver yago ne bukate problem liver yago teliko produce this albumin protein nere kongusa machari asoida sikitissue yenda ni gocha sikinjira cha manyinga so otwale shida ye liver ige otwale shida ye heart otwale shida ye liver nabo konyoranga amagura ago nko bimbali efigo yago nko rusiera mache somubere because yetiga macha mange esekinjira cha manyinga naba macha yago so sikitissue cha gotaruo iye metingo muntu bwate eshida ye figo nere nabara abimba mago arabimba mago onyora manyinga ali alengesa post gotira gocha senkoro atume kire samagura agubona takira tire gocha senkoro atwalire blockage munabono goso oganda manyinga asikinjira cyago cya manyinga ablock yenchiriye kwira manyinga go kigoro then nabo kovimba so abantu bali babwate munabono DVT venous thrombosis naba manyingerera nego kimaega aswa sikitissue tabase ko basikitissue ime
muna bono se heart failure onye nkoro teri koira teri gwanja manyinga so ima manyinga uchaga koira na guchimaiga so onye manyinga koira na guchimaiga nabona ndira agere nkoro ya sore umugura gakoreki abimbe koigura abantu babwate bakorukanga elephantiasis muna bono chingwene chi onye olenga chiatwalire blockage chingweno yani ntukurukanga lymphatic system twale blockage nabo ekolente shida yo kubimba maguru so nkitoko kola senya itwakole senya gitari yetu abantu abange mubwate shida mneye every bakiri senya gitari yetu egentege tanga no gutaka kumanyanga inki kyagera amaguru ababimba is it blood circulation or pressure yabere igoro manyinga tali gutarabia so ekero twanyorire kirige kogera okuguru kwa ekubimbe twamwa mariogo twarusi ile janzo ama usenga kitu atebe the genesis yoko bimba maguru umete ubunyagitari tali ngokuru wali symptoms because most of the people babwate okobimba maguru ekara bakwenda nyagitari osandonsi ibakwegwa mariogo ali akurukunga diuretics ali akogera baitira machi dio karioka ndio amaguru akolire kobimba lakini anacha bimbe mambi and that's why it is important as a doctors tumanyanga ingikiagara magora ali abimba tumwa the right treatment yes yeah asante sana daktari ase obumanyi bukabiro tumanya anene igoro ibintu biri bikwirira umuntu ko bimba magoro na nene na kimwe abiri mo gokonya abantu bari babiri baguca babwata umucando yugo bana ndinde togendere gukwanira amarwairande babwate umucando prostate enlargement prostate enlargement gose prostate kobimba nabera bimbe okoba sikya sababu isatu ebimbo koba watwalire infection ya se prostate yawo what you call prostatitis nabera bimbe okobe myaka yago yetandi myaka 50 60 years so a prostate yacha kobimba okobe emyaka yinkogerere prostate yebimbe so nabera bimbe etali cancer gostokoroka nga benign tumor benign prostatic hyperplasia nge prostate yawo yabimbire lakini etali cancer ende ekatokwane prostate go ikabantu abanje bari bamanyenga nekimo kego toke somugaka kego konya bagaka konyora abana ego nkiri gotoke sabangina otwale cancer na bekogere prostate yagebimbe mwana gotebi nande ekere prostate yabimbire abantu ngutwara bali gento ikurukunga abnormal urine pattern nga enchira bagaitira machi achakire ochenji kwanyoro mugaka goitira machi butuko mara 4 mara 5 karaga chire mara limo kwanyora abandi bagoitira machi takoera akere ikire nyomara n'unga machi atigara abandi bayikekero bagutakitu goitira machi batini noro baganyita machi asoke you know ikiside kabirechi gusotu muntu twara constipation guso muntu itira manyinga what you call hematuria so ekero korole prostate yekobi ya bimbire nebimanyiriye bye koroki so ekero goche senyagitari yetu ya Worldfit igentege tanga no gutakumanyanga prostate yago ebimbete ni aina gani do you have prostatitis do you have benign prostatic hyperplasia or you have cancer ye prostate so once to amanyirenga eshide inero bugate then to acquire the right treatment ekogere prostate yage chikoimboka yes asante sana togendera kurigereria muroirande buno burire bwa arthritis oligereria abantu arthritis neki nyinge every yes arthritis neki nyinge sana ntubwati type nyinge cha arthritis lakini ekiraba ekatotanga arthritis ninki arthritis inflammation of the joint kuchomeka kwa joint yako lakini ntubwati joint nyinge esomubere ntubwati even what we call synovial joints kire somuberogo kire kerasi so guikekero mundu irabwata arthritis emanyekane nga arthritis irabwate nereri munabona arthritis twarorire mbe side ni yekurukunga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis nekero bunyamasi bwabo kugonjokera bwachaka guita umuberogo onye bunyamasi bwo kugonjokera bwachaka guita umuberogo nabwo guita joint cyago umuntu twara arthritis so number 1 nekera abantu bagochese nyagitari yetu ya Worldfit no gutaka kumanyanga arthritis yo umuntu abwate nereri is it osteoarthritis is it septic arthritis is it gout rheumatoid arthritis natogenda kote so once to manyirenga to make diagnosis nga arthritis yo bwate nereye to acquire the right treatment na gotebile
arthritis nchiro kiri kigo kyokoba obonyamasi bw'omubiri bwogonchokera omuntu ekero omunyamasi bwawe bwokogoita noegwa amariogo aliakogwanie joint onge turaigwa amariogo aliagochikotulize obonyamasi bwago unapoteza wakati. So what I mean is this, you need immunomodulators eliego chikote obonyamasi bwawe nga tigakorwa nesegi gusetia korwa nesegi ngusaliyo omubiro ogo gose notakira amariogo aliagochikoripair kijoint chiago lakini uligereria abantu abange babwata arthritis ekero bakanenya gitari ngi bakoego painkillers. Painkillers. No ukiangalia there's a research ya koletu na Lancet ekoro kinga chipainkiller chigo salie cartilage yago cartilage negento kwende na akawa kalikago toka se joint kanga mune plastic akuna kumambo yota se joint yago kwanye orange painkiller ndio nkurusiro bosongo ase kutwa arthritis lakini what about inga painkiller inanengo saliere cartilage. What I mean is this, abantu abange bali bagutumia bagutumia mariogo ya nyagitari mnabona chipainkiller ibagendete gusale ko mubiri obo side. So it will reach a point nga painkiller yange okolegas ekere kwanga okolegas nga yuji painkiller gigo konyora nandi and that's why we need to treatment mapema. Nandi tukachake program ya arthritis esenyagitari yetu ekorukunga Worldfit joint fix program because when you have abantu abange bagochese nyagitari yetu babwata arthritis bari more than 50-60% tuabaira mariogo abantu batankonyara gukora gasi nowadays abantu bakwenda bakamugondo mono n'abantu abanene of course because abantu abanene abagusa abantu abagotunda tebe na bari majority arthritis because abantu bari buri most arthritis you know a joint nero ngo tumekere ntubwate ntiko kunga wear and tear muno kobekega ali etile rimwe nyago tumeka etile yakoraki yanyakwera that's what we call wear and tear muno kogota ngoje gutwara arthritis maybe one day abandi mbali bagutwara arthritis because of injury kuso umuntu wakiruliru lidwe cyagutwara arthritis lakini abantu abakina barubungo cyabari twarolira abaruire bale around 25-30 years babwata arthritis eye korukunga rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis tebu at age limit abantu abakaba konyinyora abantu abanabanye abantu bagatikati n'abantu abanene nande abasubati bayikire menopause as well 40 years and above ngotwara bale nkurumbare n'amauga because yamurira kurukuno osteoporosis ala aina ya arthritis ya. Asante sana daktari. Mwancho mulire binogendrete ko ibuni watogendrete gusangana daktari Kena Moses kurwase kliniki kya Worldfit anagendrete ko twerera mange kubatkana n'amabere ya kinyo ao na nene naki babere bakurwa obokoreri gucyasa abantu bari babere bawutarire kliniki kyo akubwatkana n'amaroira yu. Ono mwancho mulire binyora buna nagote ina boko gendera gutuma libori yawo ne kubwateri libori kubwatkana na burwaire bonde bonsi na monoko ganya kumanya ounaki kliniki kya Worldfit ige kubwatuka obokoreri goso wende gucyasa amororega nabo tumari bori lyawo gagu elio daktari abe kagokonya iwono mancho mugeri tumari bori lyawo elio be kagokonya kana monobe gutare kliniki kya Worldfit elio be gokonyora obokoreri bubu wenya se muchando ndibonsi gosoborere bori bore ase omubiro ngo kwarga nende togendera ko igwa igoro ya marira mange nabo igona kibagendrete ko bwatuka obokoreri daktari bonekera togendera to kwanira marire na mange mechando nimengera se mibire ya mwanya bantu na monono genda to tumanya buna moko bwatuka obokoreri ngate no mancho mugeri orisiko gari ogendrete gutobwatia na bagendrete wesemia mange na ne abwente kumanyana kyabwente wekonya gusane na tari kliniki kaino eria bega konyora obokonyi bono muchando noro mono muchando bugo taibora gose infertility noro to kwandira ngaki infertility gutanyora abana utebeke mane misosero nekelinga ene shidere gusi sana utali ngagusioka we are talking about kenyingima nande yasumbuira abantu sana. You can imagine osero nganelinga lero kwanywa muga watebunga tukonyora bana andi kwagenda sangao mate toko batu no tete nayo nyom so abantu baseri abaga kabanyumira abandi bagosero lakini talinga nabangi nabo kababwa tengi fatidi gosogo sinyukonyora abana gosobogomba
onde bwensi na bakonyora shida yo gutanyora abana nandi talinga ekero kwanyora umwana lero to gusinyo konyora umwana we kunyareka no sinyo in between neba no musacha gusaye no musubati yore so ndubwa to bugomba ki type berenda tebe eri kurukunga primary eri abantu batanya konyora completely na eri bantu banyorire tukuruka nka secondary bakanyora bagaika bagatenena so mwana gotebiri abasacha mbavuga teme cyane iragere banyore infertility basema bali bavuga ati what we call an descended testis, you know, abasubati banyore imechando ye cyupu cyabakonyora usikile blocked bavuga ati hormonal imbalance bavuga ati fibroids, you know, abandi bavuga ati PID, pelvic inflammatory diseases eyo iragere okonyora abana kobe imechando. Lakini tigantebenga since we started our clinic igabo Songo, which has been, you know, around 5 years ago, abantu abange sana bakonyekire konyora abana and they are so happy. You can imagine usero montekera gwako mwana yebi cya ugotomera ngangalia hiyo ni furaha yangu sana. Lero nakiriwe mamba esimlero mambi umuntu nageto cha around 2 weeks ago umusubati ndatebo kite 2 weeks ago utenkonyora abana ubwateme cyando imeke menga tanya konyora abana noto kwa naiga, you know, 2 weeks treatment ashashika mimba. You can imagine what I'm talking about. So inkige kogera tonyarire ku succeed go se komonya konya abantu banyora abana is because number 1 we kutwale knowledge yo kumanya nga inkikiragera umuntu tanyora abana onya yo munyagitari kubwa that kind of knowledge no imanyitinga nkiyotakere gukora. So there are procedures takere gukora kuchungusu gose kolingoli gwa senkirere ndonge umeta abantu abangekera umete oseronga mbali konyora abana ibakwiranga n'ikinkegeta kero umuntu agote n'ikinkegeta okogenda ndos n'ikinkegeta kanywe meteye okogenda n'ikinkegeta, you know, they keep on wasting time. And remember inga kinero yo konyora abana, this age yo konyora abana, so the more you keep on wasting yokunya kubera iskari utaliko cyanyagitari, it is going to be complicated side. Mnabona kwa mfano, let me show you. Wekire myaka 30 nkwanya konyora umwana. Fibroid ngocha kiremi. So fibroids, uterine fibroids nabo chikogera umuntu anyora umwana. So kwaganya bakagwaika 30 years wa complicated further. Fibroid charge. You know? Muno tali konyora umwana bwangu. Abandi babanya gotema Kuno tutaitonyora abana mapema. Netakere mapema, netakere age gate. Talinga mapema sana but a certain age. No less roko se onyoro mwana ndo menye kegetambe na nabakunya some complication which may bring issues yo kunyora abana. So what am I advising people nga bakinya gitari? So once was to akwereka wakinya gitari into what we call first line treatment. If we give you first line treatment ya itutu akoire te kokonya ngokwatura matukogete twako usine metinye tato okonyu this treatment, then you come back. Once twanyolinga tura succeed, for instance abange sana ngo succeed by those 3 months I'm talking about, lakini onyolenga tura succeed, tutafanya nini? Tutaenda uchunguzi, maybe tufanye kitu inaitwa HSG, tuangalie kama tube zako ziko sawa, maybe tufanye ultrasound, maybe tufanye hormone analysis. So ebintu nebinge togokora so that at the end of the day togokonya utakonyora abana ntibona nini. Lakini ukiendelea kupoteza wakati, unajua tuna njia nyingine, but we thank God tumesucceed sana. Metuna wate mono wate abantu mete bakagirete mnekero telkonyora abana na basibati mono bakoligererwa timetu saba sacha barungo chabari bakonye kasi nyagitari wasina ngoche basacha mbabwa teme chande menge mna nagotebiri mbale bakonyora nga amage nabo taige sarengi supposed koba twateba descended testis abantu mbali babwate, you know, babwate what we call oligospermia, babwate embegu erenke gose etai enke sana, abandi babwate what we call azoospermia batabwate completely. So kero nyora basaja babwate mechando yo konyora abana. So that's why togotanga ki tigabache muna baramu tayo yo matangane ekonyareka nabachamu na utokubolia amaboli abera 3 twamanyanga ngotogo chakera eka twapimira tokonyora yo bwate mechando twashurika no bwate mechando so banyora abane senjero yo bwantani
Karimbia mona songa sembyo abono buriri mborona inde bwachandire abantu abange kigimane n'abantu b'imyaka menene buriri bwa high blood pressure amanyinga kogenda iguru ese kigushika kurateba kitaringa na manyinga ichora mono high blood pressure ni chinchira cha manyinga cha sarikire lakini tubuwa high blood pressure nero ekoro ku primary na nere ekoro ku secondary Gusii around 90-95% yoburuire bwa manyinga kogenda iguru abantu babugate n'abantu yani majority na babugate primary hypertension n'abantu na babugate ebye minute ngebi amagoso nale gwakolire umubero ogwo usikingira cyago cyamanyinga cyasarekire tokuruga nka primary hypertension nandi ntubugate secondary ye minute nga amarwire narasoira umubero ogwo agerire kwanyolira uburuire bwa high blood pressure munabona efigo yagesareke for instance otware ububimbe sobongo a tumor brain tumor otware ningorongoche gantu bwatanga ngamana embochero gakurukunga thyroid problem kabe katware mechano lakini nangende goteba primary nera abantu babwata bange eliye kowena kwa uraisi for instance let me show you otware stress na bego kolentera high blood pressure uragire ama oriendagire bwata echumfie nyinge muna basubati ngono mwangi tendagira yeduka nokunya gotakuna ebwate echumfie nyinge do I'm talking about uragire ndagire bwata mafuta mangi nabago block chinchira cyago cya manyinga you know obetokora exercise tuliko samba mafuta unakaa kutoka asubuhi mpaka jioni ukitoka hapa kwa ralili tuliko mazoezi ya ndonzi ina bekogera pressure yagegende iguru so ekero umuntu abwate primary hypertension amanyinga chire iguru ikintu tokokora itokomo correct twamote binginchire yokogenda nembe gende inchire yengiya pressure una ekwera completely so ekero twamukorera ikintu iguru kunga maybe nutritional advice twamotebiri gori amasoezi twamuamario gakurukunga cholesterol busters amario gago chikotichole meki yago once to akwera mario gago chikotichole meki yago within a very short time 1 month 2 months pressure menda abantu mbali kunyi mario ganya gitari so what we are saying kitu ya muhimu ama kitu ya maana ni kujua kwamba hii ni primary ama hii ni secondary high blood pressure so that umanye kwa mario accordingly lakini bamanyenga nandike ntukendekere very important everything neringa buruire bwa high blood pressure na buru butakoro kikimanyirira kende yonse na buru abetumanye gusoma bwa tuburire bwa high blood pressure and that is why we advise people umuntu kire myaka 40 years and above wanya kupima pressure yago andonsi egere kwa manyanka yire what take action mapema tukuganya bakayaba too late yagenda iguru saidi yalenta complication kire iguru yasali bimo byago so we come to manyenga high blood pressure it is a silent killer tebu at symptoms na bora betumanya lakini inaharibu mwili kweli na umutura gwati kare kire iguru saidi oko nose bleeding enkorogwa kabwango bwangu natota magoro kobimba you know na bego saliye bimo byage saliye maisago tarora boronge saliye figo yago esaliye binte binge paka nyo chinguru cyabaga kisaleke Dr. Bonte tukwandira uburiri bw'esukari kero kende kimwe kinyinge narora abantu abange babwate uburiri bw'esukari ndiko nyorore babwate uburiri bwakwanirwa high blood pressure kimwe kiyewe kyaba usene cyo kunyarika no kanyora abantu abange amarira yabere kanyora abo cyamo uburiri bw'esukari n'uburiri bwa high blood pressure ya sisters gusanga chigosali chikolenta ichado munabona utwale uburiri bwa esukari ere nyinga samanyinga ego saliye meki yago yarente gintu gikurukunga atherosclerosis emeki yage koma etali koigoka eyo kolenta high blood pressure umuntu atwale high blood pressure minutinga manyinga tali ko ikese kimukiri mnetakire igo manyinga beta ikese pancreas waliungu manyinga beta ikase you know pancreas yago pancreas tali ko chiko koragera burungi tali ko chiko produce enough insulin eyo ekogera onyoro uburiri bw'esukari uburiri bw'esukari minutinga esukari yetaniri
ekiwango kirie wente gutukoba yetani maybe 6.5 millimole per liter inge kiagere sukari yetani nabura nyorengwe epancreas atugo produce enough insulin nabura nyorengwe mubero ogo wangire kuigwera machiko ya insulin watwali gendo ikoro kunga insulin resistance eyo ekogero twaro bururi bwa sukari so muna nagotebire nero ubururi bwa sukari mbubwati manyereri bitatu bikororokana bitatu gosebine kimanyige tangani no kunywa maji asobungi kuigunya kunywa maji what you call polydipsia otware hanga oigwitu injara liyoka ndagituragere liyoka you know we call polyphagia gosobwate guitira maji liyoka kunya kuigunya guitira maji liyoka what you call polyuria so ekoro kwa rori manyiri bitatu ukoragera muno you know ogwite injara liyoka okunywa maji saidi nando kominyoka guchiziko guitira maji liyoka no mubero twara okorosa saidi nabura nyanga no burire bwa sukari gwatwalire lakini mna nagotebire ekero umuntu agochesenya gitari yeto itoko mweleza mangana yendagera which is very important no burire bwa sukari twamwama lyoga control sukari yae na ali akogera umubiro yo cyakwigwera amachiko ya insulin so abantu abange bakire senya gitari yeto babwate burire bwa sukari which we have reversed the condition watembe Manchumulio liwana inamariro genderete koigwa Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit agenderete kwerera ningi nekemariro yega anena ko agocha sumubiru mwanya bantu namonona kibunya clinic yabo bali bagokonya abantu abange abo babiri bagwikira norro elio kugia obokonyi nigendera gotobwatie kerongo kwinyoria kuna nabogo tumari bori yao ose obego kubole bori yao wetrasena mbaira se screen ga obo sase chinse mochi betanda kerogenderete gotobwatie se media Facebook wetra Ndizi TV News na voiga semeria YouTube wetra Ndizi TV News ero daktari unarege gari bageriga abega gotwerera mange kwatkana na marira yo na monona ki baratokonye gose barakonye urakonywe ekerwatarire e clinic kyabo ntogendrete koiwa mange amarire na mange mechando ne menge erase mibere ya mwanya bato daktari na ndende tutogendere ko kwanira mangana mange ndeta samangana yo na kubwata abantu babo gose abantu be myaka menene abantu bari myaka yarachire ndeta kwanira uburire bwe stroke stroke nande nero nesumbweta abantu gusisana stroke iminetinga ensemeye moyo mubiro we yakure gusite bwatinguru ekero koro umuntu abwate stroke iminetinga enchireria chinchira kiri cyamanyinga cyengoso cyenkurage lyobongo enchireria goso esobongo imi either yaibungire bono manyinga taligo swese obongo the brain tissue obongo bwachaka goku eitokorukanga ischemic stroke ischemia nekera manyinga enjira ya manyinga ya blockili wonteli kuira manyinga the other side of the brain enjira ende ya kabere enjira ya manyinga nabera ateke yateke mnabone ekaronyo lenga enjira ya manyinga ya unebwate ndo yokorukanga aneurysm ya ilikuwa imebulge bona begwateka koraisa emucha niyateke naba manyinga go iteke sobongo umuntu anyore stroke mono inkikeragera umuntu anyore stroke singikera sari kinchire iki amanyinga no boruire bwa high blood pressure amanyinga gabenga nare iguru eminetinga enkole gwaka ne chinguru gochese koira amanyinga sobongo ogwaka kole ne chinguru gose pressure iguru emeki yaye gochaka gosareka yachaka gugotea gose yatwara bulging at the end of the day nabokonyole mikiri yako yatekire gose ya block na gotebi lakini metinda tanga pressure yoke kogera montanyole stroke nabokonyole stroke because gose kwabwa tububimbe so mutugo na amna twatebiri gose nyole gento ikurunga gose accident yo bantu konyola bari injury batwara what you call head injury abande batwara ububimbe na tebire senkoro yagera banyore stroke lakini nando inyolega uburuire bwe sukari bo mochani bobe amo n'uburuire bwa high blood pressure konyole stroke kogenda iguru because uburuire bwe sukari bo gusari imikuna nagotebi na pressure na rongo salire mikigo you know kupata ugonjwa wa stroke ni rahisi so ekero umuntu anyolire stroke ekero umuntu anyolire stroke that's an emergency. The first thing went to go no kumumnyo kinyagitari.
so tekero omuntu akire nyagitari nabakora into ko nga resuscitation kara kora resuscitation no kumcha kumwekisha oxygen nko talele buya nini alafu maybe bayagwa mariogo aguchikogere kusine clot yale ngose kwende blockage gose clot yaba amanyinga gandi naro na umuntu bwata amanyinga gandi nabago block naro ayagwa mariogo akoro ku thinning of blood nabona bakagwa warfarin egera amanyinga ali abaraisi gutara ebintu mbire bitakire bona abantu abange bagukesenya gitari yeto mbali bakorera fast aid wenda gukwana ose bakorera resuscitation so ekero bakorera resuscitation kwanyora nk'abako wena ngora because obongo brain tissue njiri ko wena bwangu muna abantu bakagerete so ugaiga to kuba mariogo aliago chikogero bongo bwagwena bwangu so ekero bongo bwagwene bwangu kwanyora umuntu uri cyakire ko improve ucyakire gutara kwa haraka ucyakire gukwana bwangu ibintu binebya Daktari asingenchiye biro ni maita marwire na mange provento okwanira marwire aba gusabari rimba bwata mabori rokenda sogo korera bono murigere na risk gari otete kumanyana kyagwikera akuri bori yae guse kumanyanga yi mogotokira batarira nyoro bokoreri obwiga mbia sana Evelyn Osero soko most eliteria nenkuru kunga Daktari Moses Kena Onsarigo nkuru asenya daktari ya Worldfit Health Centers Worldfit Health Centers ntubwate clinic yitoga Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza ositokurukana na matuka ya Liza Plaza nakiura iko Uhuru Plaza ogocha mpaka Bosonge town megatigati oche bakese marigiti egotokali karo ikire marigiti yali utaona butchers alafu utaona stitching kuro ya Kisumu ase yarenge abokoro nyombe likire Uhuru Plaza gosaliza Plaza so imenchwa kegorowa ya gatatu erumu 307-307A no konyole clinic yetu kia Worldfit nando buya Bosongo sero ninche nkobera so ndo bwensi anytime umuntu agocha nincha konyora ga clinic ya Bosongo lakini nanda abantu bamanyanga ntubwate clinic ende gali Eldoret na nitubwate clinic ende gali Karatina utaikonkerese namba ya nesim na bukonkerese namba ya 0722 24 57 63 0722 24 5763 mbia mono asogotwe ambie mono daktari ase au baseme ubya kwa bere gogo tugwatkira mwanje muri ribana na kwa ibure inyagatari ego se clinic ya Worldfit nigoge kurobo bokoreri au igona ko bwateri igori rinde byonsi osomo cyando nde bwensi nabo goikera daktari wetrase na meya berega kwenana osibo igobe gotarera e clinic kyabo eriyobe ko gusangana daktari abega ko bwatokera obokonyi go so bataya ngire kikeri obwena tagokora anene ase obokonyi kakurase mechande nabo igo amaroire wekachinga kinde nigo wakabere na nche Evelyn Osero kera nabwa tari bagaria ya Frida Kerbo kukuganiria uburigere burobya nabo igo ubutko burobya and then of course Enyagitari ya Worldfit